Республикӑри ялсенче ӗне тытакансене пулӑшас тӗллевпе пӗлтӗр Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗ субсидисем пама йышӑннӑччӗ. Ҫынсем патшалӑх паракан субсидие кӑҫал та илӗҫ. Пӗр ӗнешӗн 2400, иккӗшӗшӗн 3400, виҫӗ е ытларах пуҫшӑн 4400 тенкӗ. Халь пушатап та-ха ӗнтӗ. О, 20 литр. О, атя, спасибо, спасибо сире те. Эп те ҫывӑрса выртап, эсӗр ӗҫлеттӗр те. Ох. Лайӑх ҫуллахи вӑхӑтра хӗлле чуть выртар. Калинка, Малина, Мая, Зойка – кашни ӗнене ятран чӗнет Элӗк районӗнчи Чулкаҫра пурӑнакан Алексей Ильин. Вӑл ҫемйипе пӗрле 10 ҫул каялла патшалӑх ҫӗр пайӗсене уйӑрса парсан ӗнесем усрама пуҫланӑ. Хальхи вӑхӑтра вӗсем 15 ӗне, 5 вӑкӑр, 15 пӑру, 30 сурӑх. Аха, субсидисем ӗнтӗ пӗлтӗр илтӗмӗр эпир, самаях. Ӗнтӗ вӑл пирӗн пуҫӗсем нумай пирки, мӗн, 40 пин ытла пачӗҫ. Кӑҫал халь 48 пине майлӑ терӗ, мала, ҫантала. Вот вӗсем кӗт пӗртик ӗнтӗ пӗртик чикӗ пур. Вӑл ҫавах ӗнтӗ халь ну, пире хӗл каҫма эпир илетпӗр ӗнтӗ тыр-пулӑ 80 пинлӗх илмелле пирӗн. Где-то вун тонна ытла. Ҫаксене пӑхма Пӗлтӗр халь эпир вот вун тонна тырӑ илтӗмӗр. Сенажный пленка, стреч пленка илтӗмӗр ӗнтӗ, вӑл тоже хаклӑ тесе. 60 пине кайса ларчӗ ҫав. 200 рулон тума 60 пине кайса ларчӗ чисти. Вот ҫанта ҫав укҫасене ҫанта яркаларӑмӑр та. Москвана кайса ӗнсе ҫурӑм шӑмми авни мар. Ӗнесем валли ҫуллахи лагерь тунӑ. Ҫавӑнпа кунтах вӗсене сӑваҫҫӗ, уйӑхсерен 3-4 тонна сӗт сутаҫҫӗ. Халӗ пӗр литршӑн 20 тенкӗ параҫҫӗ. Выльӑх апатне те самай хатӗрлемелле. Техникӑсӑр ку ӗҫе пурнӑҫлама йывӑр. Ҫӗрӗ пӗр 30 гектара яхӑнах ҫавӑнтан хатӗрлетпӗр те утӑсем. Пӗлтӗр сенажный пленкӑсем пачӑркаса сенаж пек туса пӑхрӑмӑр. 200 рулон майлӑ ӗнтӗ. Атта хӗл каҫма 500-600 рулон хатӗрлес пет хамӑр валли ӗнтӗ. Вот. Пӗлтӗр халь ытлашшипах хатӗрленипе ман чисто сенаж 200 рулон хатӗрлерӗмӗр те. И тип утӑ 800 рулон майлӑ пулчӗ. Ачисем те ашшӗне пулӑшма тӑрӑшаҫҫӗ. Асли, халӗ вӑл хӗсметре, ҫулталӑкне 16 тонна сӗт паракан ӗне ӑрачӗн вӑрлӑхӗсене туянса чуптарать. Ветеринар пулса выльӑха тӗрлӗ чир-чӗртен сиплет. Республика кӑларӑм валли Регина Кубайкина, Николай Скворцов.